Dezastre naturál ne'ebé akontese durante semana ida iha territóriu nasionál hamutuk 38, tuir dadus ne'ebé relata husi Autoridade Protesaun Sivíl. Segunda-feira, loron 20 fulan Outubru ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl relata asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa realiza iha edifísiu APC Caicoli, Dili. Xefe Sesaun Autoridade Protesaun Sivíl, Genoveva Almeida, informa, hahú iha loron 13 to'o loron 20 fulan Outubru ne'e, APC konsege rejistu akontese tipu dezastre naturál mak hanesan anin sobu uma neen, ahi han uma rua, preenxe kritériu neen, apoiu emerjénsia rua, númeru ema afetadu hamutuk 38 no evakua ualu. Dezastre naturál ne'e akontese iha munisípiu sira hanesan munisípiu Baucau, anin sobu uma tolu, Lautém, ahi han uma ida, Liquiçá, anin sobu tolu, inklui munisípiu Manatuto, ahi han uma ida. Ne'ebé Autoridade Protesaun Sivíl liuhusi Sentru Nasionál Operasoens Protesaun Sivíl rejistu hahú husi loron 13 to'o 20 fulan Outubru tinan ida-ne'e. Durante semana ida-ne'e nia laran, iha rejiaun Timor-Leste akontese normál, ou tipu dezastre hanesan tuirmai ne'e. Uma estragus hamutuk ualu, anin sobu uma neen, ahi han uma rua, preenxe kritéria atu simu apoiu rekuperasaun hamutuk neen, apoiu de'it emerjénsia rua, númeru ema afetadus hamutuk 38, ema evakua ualu, liuliu iha munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e. Munisípiu Baucau, anin sobu uma tolu, munisípiu Lautém, ahi han uma ida, munisípiu Liquiçá, anin sobu uma tolu, munisípiu Manatuto, ahi han uma ida. Komandu Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu ho parseiru relevante fornese asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira hanesan ahi han no la'ós ahi han. No Komandu Operasionál Protesaun Sivíl munisípiu sei kontinua halo levantamentu de dadus kona-ba sasán estragus no lakon. Aleinde ne'e, Komandu Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu ho parseiru relevante fornese asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira, hanesan ahi han sira no seluk tan, no Komandu Operasionál munisípiu sira sei kontinua halo hela levantamentu detallu kona-ba sasán sira ne'ebé estragu no lakon. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.